Jadi lahir dari keluarga yang baik, bahkan engka nenena Nabitta. Ya. Iyaro nenena Nabitta taliwe bessana. Sehingga dikatakan dalam sejarah, pernah terjadi krisis di Mekah selama kurang lebih 3 tahun. Nah, iyanaro salah satu nenena Nabitta, iyanaro tuli melli roti nainappa nabbage-bagengeng ko masyarakat e. Aro mabessa nenena. Jadi salah satu narekko loki lolongeng eppo anak makanja mesti mabessa pa. Itu sebabnya dua wedding mancaji pattola bala ri sesena atuo-tuongetta. Yang pertama appanreta, yang kedua passidekkata. Ya. Yang membawa kue ini pasti dekka ya depan. Ya, saya tadi perhatikan kuenya dari sana sampai di sana sama modelnya. Cuma warnanya yang beda, ada warna pink, ada warna hijau. Ya, maka situ carana panitia paling lebih pajai dena ga majjali lo kiri kanan pada-pada tulisanna. Ya. Barakka pappanreta, barakka passidekkata, wedding jaji engka abala melo kennaki. Apalagi sekarang kemarau. Banyak terjadi kebakaran. Tapi saya ingat bahwa ternyata kemarau itu bukan hanya pada masa sekarang. Ri wettunna Nabi Musa, pura to de nabosi selama 8 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam, saya doakan masuk surga. Yang jawab salam, saya doakan mudah-mudahan naik haji dan umrah. Yang tidak jawab salam, mudah-mudahan tidak dapat telur. Sekali lagi saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Yang sama kita hormati Bapak anggota DPRD Kabupaten Bone, Bapak Haji Ahmad, siapa? Haji Rahmat, ya. Yang sama kita hormati Bapak Camat Awangpone yang telah memberi sambutan tadi. Satu intinya, pada jagaiwi afitta. Yang saya hormati Bapak Babinsa yang mewakili Kapolsek, para tokoh agama, para tokoh masyarakat. Yang sama kita hormati Kakanda Kepala Kantor Urusan Agama. Yang saya hormati ibu-ibu majelis taklim. Di mana-mana kita maulid, lebih banyak wanita daripada laki-laki. Betul. Tapi ketika saya membaca sebuah hadis, Nabi celle-cellengi ri lalenna ranaka. Yang beliau lihat banyak laki-laki atau perempuan? Apa kata Rasulullah? "Faraitu aktsara ahliha an-nisa." Wita lalenna ranaka, ternyata yang banyak itu adalah perempuan. Tapi namo mega ibu ko tennia to idi. Ya. Tapi kenapa wanita banyak masuk neraka? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Mau masuk surga atau ranaka? Matu penderita. Pertama, hunnal la'na wa yakfurnal ashir. Mereka banyak melaknat suaminya. Mereka banyak mendurhakai suaminya. Oh, Ibu. Biasa kata noko laketa. Mappammulani itu, mappammulani mompo. Dia melaknat ketika suaminya punya kesalahan. Cedde bang matu kesalahanna lakkainna, tappa aga napo, iko deng. Desi sagaga irissa tuju-tujuakko. Apa desi ke tuju-tujuatta, padahal arwani sitengnga anakna. Itu satu. Yang kedua, karena banyak yang tidak menjaga mulutnya. Ibu, biasa ki maggosip? Enna aja no. Manang katimu dokkenenna. Nacaritani ja'na bali bolana, nacarita tau laloewe. Ena jokka bottingnge, de napaja carita anrena, te mapare'na, mapejjena, makeddona. Padahal maddokko mato lesu. Tapi tidak ada di sini, di mabela. Ya. Yang ketiga, karena wanita banyak keluar dari rumahnya tidak menutup auratnya. Ibu, biasa ga de tajjilbab ko masuki bolata? Enna aja no. Kalaulah hari ini datang maulid, alhamdulillah, mulai dari baris pertama sampai terakhir, makessing maneng jilbabna. Alhamdulillah. Tapi mabiasa ko messu ri bolana de najilbab, tudang-tudang ri lego-legona de najilbab, massessa ri wirinna saloe, makkawing-kawinni. Ya. Padahal aurat mesti dijaga. Itu yang menyebabkan. Hadirin dimuliakan oleh Allah. Karenanya peringatan Maulid hari ini luar biasa, penno masigitta. Kira-kira ko sempajang loroi makkotoga egana? Hah? Makkotoe. Coba bayangkan Bapak Ibu, bennengnge tiap lima waktu kita sholat, makkue egana massempajang, maruak mani sedding, semangat berjamaah akan hadir. Makanya iya tiasengnge sempajang berejama bukan hanya karena ilmu, tapi juga kebiasaan. Lata egana tomatoatta de'na matanre sikolana. Mungkin hanya tamat SD, tapi lima waktu di masjid. Kenapa? Terbiasa dari kecil. Tapi berapa banyak orang, egana titelna, yolo monri, yolo monri. Tapi bangngi tauwe de'na jokka mabberejama, padahal macawe bolana. Kenapa? Karena tidak terbiasa. Maka sholat berjamaah bukan hanya karena ilmu, tapi juga karena kebiasaan. Nala deceng anatta engka hadir. Kasi mana tudanna iya, macca nana, de'na marukka. Engka to masigi iyaro dokke rukka anakna. Iya ko pengawalan ketat. Marukka ko nagalecce ko. Iya. Tapi memang perlu dibiasakan iya anak-anak. Saya tanya salah satu anre gurutta, bagaimana caranya pun supaya iyaro anak-anak macenning atinna jokka masigi? Ya. Beliau menjawab, "Pasimmulangngi batinna anakmu sibawa masigi." Apa maknanya? Yekko jaji anatta ri bolata, narekko bunga-bunga silapong anak-anak melo messu, apakah mau dibawa ke rumah sakit periksa atau mau ke bawa rumah neneknya karena neneknya mau melihat cucunya, yang jelas kalau dia lahir di rumahmu dan akan keluar di rumah itu, jadikan masjid adalah tempat pertama yang dia kunjungi. Oh, Ibu. Ini pakai motor anatta. Ulangi sih. Ya. Kalau dia lahir di rumah sakit, oh, mungkin 3 hari loni ipessu sibawa indokna, tentu berjalan dari rumah sakit ke rumah. Maka sebelum lettu ri bolata, masjid pertama yang dimasuki oleh si anak itu, tempat pertama yang dimasuki oleh si anak itu adalah masjid. Apalagi kalau masjidnya seperti ini, alhamdulillah, karpetnya bagus, suasananya adem, tinggi lagi ke atas sehingga sejuk, cantik dan indah. Aro. Ya. Apa engka toro masigi egana kassi'na. Ena to sujud maddeppe kue. Ya. Saya pernah khutbah Jumat, de' semakkategi monro utaro iyaro limakku, na de', na gasanne, na de' gaga te cicca. Ya. Kato masigi, saya pernah sampaikan, kato masigi uruntu namo passero nareppa to. Ya, tolo tama masigi, tolo tama WC-na tama, tapi de' nalari waina, reppa to pa passerona. Ya, jam dindingna de' topa najala. Biasa ka makkeda siaga menallinna batter nero jam dindingnge na de' mana nakedo. Ya, apa ero monri alhamdulillah, kedo meto wita. Ya, magi usinggi pakkedo mua. Ya. Lalu setelah masuk di masjid, paleuni anatta, ambo'na mala sujjadang, nainappa massempajang hajja duang rakang. Usalli sunnatal haja rak'ataini lillahi ta'ala. Selesai salat, idi mani, ello doanni ri Puang Allah Ta'ala, loki pancaji aga anatta. Begitulah jawaban anre gurutta ketika saya tanya, pekko carana supaya iyaro anana'e macenning atinna lo masigi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Rasulullah yang mau kita bahas hari ini adalah manusia yang memang punya ayah dan ibu yang luar biasa. Ambo'na riaseng Abdullah, indo'na riaseng Aminah, ambo' makanja, indo' makanja. Nappa tu makkeda falsafana tomatoatta, yekko ambo'na makanja, indo'na makanja, toto narekko tassale ana'na. Iyami narekko ambo'na tuli mala manu'na tauwe, indo'na tuli mapparikanto beppa narekko engka tau mappabotting, toto narekko madecengi ana'na. Makanya Abdullah, ketika ada orang yang datang, seorang wanita, "Wahai Abdullah, iya'na tapubene, walako 100 unta." Maka dia Abdullah, "Saya serahkan kepada ayahku memilihkan jodoh yang terbaik." Ah, makessing to Abdullah, "Ambokku mani tu je bawa ko iya." Dia napada anak-anak makkukkue. Di tomatua, elo namato. Ya, saya serahkan kepada ayahku. Dan jatuhlah pilihan Abdullah kepada sosok wanita yang bernama Aminah. Oh, Ibu. Isseng sange Aminah. Pertama, Aminah de' napoji carita ja'na tauwe. Pappada ibu-ibu. Yang kedua, Aminah de' napoji messu narekko de' naparellu. De' napada sesa idi beneta, ena sulakkai na mappallo messu te mattawafo. Seddi awampone naccanneri, cappu maneng pi sanggara'na te tappa medde. Metto-metto utue, metto to carita ja'na tauwe. Tapi de'ga kue, de'gaga, de'gaga kue, alhamdulillah. Jadi lahir dari keluarga yang baik, bahkan engka nenena Nabitta, ya. Iyaro nenena Nabitta taliwe bessana. Sehingga dikatakan dalam sejarah, pernah terjadi krisis di Mekah selama kurang lebih 3 tahun. Nah, iyanaro salah satu nenena Nabitta, iyanaro tuli melli roti nainappa nabbage-bagengeng ko masyarakat e. Aro mabessa nenena. Jadi salah satu narekko loki lolongeng eppo anak makanja mesti mabessa, Pak. Itu sebabnya dua wedding mancaji pattola bala ri sesena atotongetta. Yang pertama appanreta, yang kedua passidekkata. Ya. Yang membawa kue ini pasti dekka ya beppa. Ya, saya tadi perhatikan kuenya dari sana sampai di sana sama modelnya. Cuma warnanya yang beda, ada warna pink, ada warna hijau. Ya, makessing to carana panitia paling beppa jadi de' naga majjalli lo kiri kanan pada-pada tulisanna. Ya. Barakka pappanreta, barakka passidekkata, wedding jaji engka abala melo kennaki. Apalagi sekarang kemarau. Banyak terjadi kebakaran. Tapi saya ingat bahwa ternyata kemarau itu bukan hanya pada masa sekarang. Ri wettunna Nabi Musa, pura tau de' nabosi selama 8 tahun. 8 taung. Maddeppungeng Nabi Musa sibawa umma'na, "Eh Puang, tapanonno bosie." Allah jawab, "Pura de' upanonno, wahai Nabi Musa, bosie, nasaba di antara umatmu yang berkumpul, engka ketu talliwe-liwe dosana. Iyana de' natoba iyaro seddie tau, pura de' upanonno bosie." Akhirnya orang itu dipanggil oleh Nabi Musa atas petunjuk Allah, inilah orangnya. Makkeda Nabi Musa, "He, uppa-uppanna de' tatoba, pura de' nanonno bosi." Maka kalau musim kemarau seperti ini, Bapak Ibu, perbanyaklah istighfar, mega ladde dosata. Oh, Ibu, biasa ga tabelle lakketa? Biasa. Mau dipakai lakketa? Ya, berdoalah. Ya, karena jodoh adalah urusan Allah. Kalau yang belum jodoh ini, tenang-tenang saja. Ya, tidak usah pusing. Nabi itu menyampaikan 50.000 tahun sebelum langit dan bumi diciptakan, nama orang yang menikah itu sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Ya, engka tu biasa viral to Wajo. Ini kesanero Sarifah dengan oh, oh, oh. Ini seto. Sampai ada yang mengatakan tidak mau lagi masuk di Wajo, aja nako jatuh. Tetapi memang banyak komentar. Nah, iya kan pada hakikatnya Allah yang mengatur. Ya mau maga cawekna, ya ko cennia toto, de' nasiruntu. Tapi mau maga belana, yekko toto, mesti siruntu. Kalau ada yang mengatakan, "We, nakkullena, nakkullena, gara-gara di 500 de' najaji." Harus. Ini makkeda nakkulle-kullena. Tapi apapun alasannya, yekko tennia metto totona, mesti engka saba' nassabari na de' najaji. Tapi yekko totona tauwe, engka to tu saba' nassabari najaji. Itu urusan Allah. Tapi harus banyak berdoa. Ya, saya ada kisah, engka seddi to melo doa, "Eh, Puang, tawerekka kasi lakke umur 25 tahun, kulitnya putih." Nah, jadi kalau berdoa yang belum ada jodoh ini, aja takkeda, "Eh, Puang, talekka sembarang," aja sembarang. Permantap, "Ya Allah, berikan aku suami umurnya 25 tahun, kulitnya putih." Wah, manessa toje 25 tahun, mapute ulina. Setelah lama berdoa, datanglah orang yang melamar. Berapa umurnya? 67 tahun. Ya. Dia terima apa tidak? Dia terima. Karena dia pernah mendengar bahwa kalau ada laki-laki soleh yang datang kepadamu, lalu kau tolak ia, akan terjadi fitnah dunia. Dia terima. Setelah ia terima, tetap dia berdoa, "Eh Puang, tawerekka lakkai umur 25 tahun, kulitnya putih." Makkeda sibawanna, "He, pappesoni mello doang. Nengkana tu mutarima 67 taungnge." Ah, urusakku iyaro. Itu urusan saya dengan Allah. Yang penting saya berdoa. Apa yang terjadi? Di hari H pernikahan, itiwini iyaro na 67 taung, loni menre ko otoe, pura toni pajjasa, tiba-tiba pole lasanna jantung kan. Langsung buang, marenne, mate. Alhamdulillah. Mana alhamdulillah? Innalillah. Orang mati itu bukan alhamdulillah, innalillah. Ya. Jadi makkeda te pekkoni pada carana. Ternyata anaknya yang pertama dan memang juga belum menikah. Ada anaknya yang pertama. Lalu berkata, "Iya passellewi ambokku nikkaiwi ro makkunrai." Dan ternyata betapa berapa umurnya si anak itu? Umurnya 25 tahun, kulitnya putih. Ada. Alhamdulillah. Jadi ko engka madduta 67 tahun, tarima mi yolo. Ya minari ko de'na mate, atau tomu. Niga suro ko. Nah, itulah perjalanan hidup manusia, Allah yang ngatur. Saya hadir di masjid kita ini, saya belum pernah masuk belok kanan. Tetapi Bapak Haji Edi, saya sama-sama naik haji tahun ini, ya, akhirnya mengundang saya untuk hadir di masjid ini ceramah. Dan ternyata ketemu dengan Pak KUA, ya, yang sempat viral fotonya naringi tomatoae, karena memang tahun ini banyak lansia yang naik haji, ya. Juga alhamdulillah yang baca barasaji tadi ini, itu adik kelas saya. Tanah apa wita tappana, sejak tamat saya baru saya lihat tadi, ternyata malolo mopa tau dah. Nah, itu semua diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Rasulullah mulai dari keturunannya baik. Maka Bapak Ibu sekalian, keturunan itu penting. Bahkan Rasulullah adalah sosok yang mulia. Sampai Allah berkata kepada Nabi Adam, "Laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam." Ya, benningnge tennia Muhammad, na de upancaji ko wahai Adam. Coba. Benningnge tennia Muhammad, na de upancaji ko wahai Adam. Di mana kau tahu, wahai Adam? Aku lihat ke atas, namamu bersanding dengan namanya. Itu artinya Muhammad ya tennia tu biasa. Aro. Itona tu makkunrai sesa, oh, nala cenning rare ro cahayana Muhammad. Engka makkunrai pura pada ka, Pak Ustaz, iya po ya asal pura baca-bacaku. Aku mi cappa pajjelloku monro lakkaiku. Oh. Cigo to iye. Kaga tau tabaca. Ye ko fasangi bowoku ufade makkeda cahayana Muhammad wa bowo. Inta mabborong-poronna ipatima upatoko. Narekko nafasa cilla'na matanna, napuada makkeda, "Accaya ko kuketengngi attappa ko riasso." Iya pa namanya manyama ambo'na La Baco, narekko iya napunawana naputanna barakka la ilaha illallah. Kun fayakun. Asala pura minasa usappu ufalenna. Oh, oh. Tennia nappa kutuli pake. Cahayana gare Muhammad na bowong. Sisenna jokka bottingnge, mapparikanto beppai. Cahayana gare Muhammad na bowong, tapi sisenna minre nallu beppa lesu. Cahayana gare Muhammad na bowong. Tapi yeko minrengngi aga-aga, janci siuleng, 20 defi ga mompo. Oh, Ibu. Biasa ki mita model mappakero. Lagi monro. Yeko minrengngi nyamenna, idi mitu Puang Aji tabantu ka. Siaga tau minreng, 2 mi juta. De upasala-salaki siuleng. Narapi siuleng, depi ga makkamaja. Narapi 20, depi gaga. Narapi 30 to siruntu ko fasae, yolopi maccuku. Sisenna to jokka singai, yolopi macai. Manengka model bangsana e? Ala model cekko cumpi ka de gaga, ako mi Indonesia. Manengka model mappakor? Apa dia tidak takut man mata nigi-nigi mate? Wa alaihi dirhamun, nengka inrenna. Asso ri monrinna Puang Allah Ta'ala matu, laisa thamma dinar wala dirham. Bukan lagi dinar, bukan lagi dirham, bukan lagi rupiah yang dipakai membayar. Aga pale kudiyat min hasanati. Decetta matu ipatakkappo maneng. Makanya hidup itu jangan banyak beban. Yekko dewa tu melli oto, motor, nah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Sekali-kali lihatlah kepala suami. Wahai suamiku, wettutta botting paru, mabolong maneng mopa gemmetta. Setelah 6 bulan berlalu, kenapa rambut putihmu sudah banyak? Aku tahu, wahai suamiku, kenapa rambutmu banyak yang memutih. Karena penghasilanmu cuma 2 juta per bulan, cicilanku 8 juta per bulan. Ya, itu solangki makkukue. Apalagi kalau sudah membanding-bandingkan. Masa pada-pada ki tu pegawai si kantor topi, pada-pada ko golongan 3A. Coba mita bali bola, melli si oto baru. Nah, pada-pada mi jama-jammu, pada penghasilanmu, masa nakalako? Taru-taru siri alemu deh. Wah, mau apa keadaan beneta sama na sedih. Loki lari pole ko lino. Betul, Pak? Maka dia lakkainna, "Ndi, sadar ko. Memang sama gajiku, si kantor toba, to mabbali bola. Tapi iyaro tau, Ndi, magi nulle melli oto, engka manu-manu tuli maccenne-cenne ri yase'na bolana. Iyanaro nebbureng sarang, iyanaro manu-manue bebbe elona nancaji sarang, iyanaro nabalu melli oto. Yapo ya de ulle melli oto nasaba iko mi tuli bebbe elomu." Nah, kalau mofo. Ya. Kita patut berbangga. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dia punya istri. Salah satunya yang kita kenal dengan Khadijah. Ibu kenal Khadijah? Ini Khadijah, wanita kaya. Coba. Khadijah adalah wanita kaya yang ketika menikah dengan Rasulullah, maharnya adalah 20 ekor unta. Ya, kalau ada yang mengatakan, "Mapeddi Nabitta," siapa bilang maharnya 20 ekor unta? Unta di masa itu adalah kendaraan yang paling atas. Khadijah adalah wanita kaya. Penampilannya sederhana, hartanya untuk agama Allah. Aro. Jadi, benena Nabitta sendiri mabessa. "Ya Rasulullah, pake sininna waramparakku ri agamana Puang Allah Ta'ala." Saya yakin, Bapak Ibu, masjid ini tidak akan terbangun dengan megah seperti ini. Anggarannya kurang lebih 5 M. Kecuali mabessa tofi tu benena tauwe. Makkeda anre gurutta Ki Haji Amuda Mas Bintang, "Yekko loko nak mabbenni ri bolana sibawammu, ita yolo. Yekko mabessa benena, namo maga keddi'na lakkainna, abbennino, manreko iyetu. Tapi namo maga bessana lakkainna, iyena makeddi benena, aja lalo mabbenni, malufuko." Nah. Oh, Ibu. Khadijah menangis. Nabi bertanya, "Wahai istriku, kenapa engkau menangis?" "Ya Rasulullah, iyaro patarika, nasaba melo mupaka massidekka nacappuni waramparakku." Aduh. Itu si beneta, "Magi muteri?" "Iyaro patarika de, lemmuna nyawamu, 100 aku muteppa ko masigi e." Jadi, juma pemeng, iya pemmita kantongmu saja, siaga ketuji muteppang. Nitana 100, tukar 52. Ternyata 50 masih tukar. 10.000, 10.000 masih ditukar. Oh, Ibu. Tellu dita, 10.000, 5.000, 2.000. Nah, tega tama ko celengangnge? 2.000. Iya tona tu lettu makkukkue, Bapak Ibu, maressa sapparenna imangnge. Kecuali ada beberapa masjid yang memang memperhatikan gajinya imam. Ya, tapi saya banyak menemukan sahabat-sahabat saya di berbagai daerah yang jadi imam. Weh, masih bobi mengkalinga, siaga gajitta 500 siuleng, siaga gajitta 750.000 siuleng. Tapi nulle kapang matanre-tanre mako to mabbaca to, aja memang na. Tetu baki dibaca 5.000 rupiah. Padahal iyena imangnge jama-jamana kaminang mawatang. Lo menre toja tauwe imangnge sappa, lo botti imangnge sappa, menre bola baru imangnge sappa. Lo botti tauwe imangnge sappa, lo ilemma tauwe imangnge sappa. Dega sappa doktor ko lo ilemma tauwe. Aro. Hadirin dimuliakan oleh Allah. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari keturunan yang baik. Dalam sejarah sisi kehidupannya, Rasulullah yang mulia, bahkan Allah bersalawat kepadanya, tetapi bukan berarti hidupnya tidak ada ujian. Nah, mega mato ujianna Nabitta. Nabi diangkat menjadi rasul umur 40 tahun, menikah dengan Khadijah 25 tahun. Lalu beliau kemudian berdakwah, difitnah, bahkan akan dibunuh. Itu sebabnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mendapat perintah dari Allah hijrah dari Mekah menuju Madinah. Sampai di Madinah, sebuah daerah, Nabi membangun masjid. Jadi, mammula engka nebbu Nabitta ri wettu lettu'na ri Madinah, di sebuah desa, wilayah, kampung namanya Kuba. Kalau Bapak Ibu berangkat umrah, Ibu, oh Ibu, macinnaki jokka umrah? Jokka ni. Ah, de ta jokka, jokka ni. Egana tu travel e ko Bone, jokka ni. Banyak toh. Degaga dui, Pak Ustaz, lagi-lagi ditanya dipakai pesawat. Aga dipakai makkamaja? Ah, kuniro monro to mella doang. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Eh, Puang, pake dalleki ka dalle siarai dua tanah haram. Sideppeki engka to sogi sideppeta. Elo doki, eh, Puang, kasi tennapodo nalemmana dina ye sawalikku, eh. Nah, tapi aja mo tabbu, Pak, nengkalinga tauwe. Doa itu hanya kepada Allah, Pak. Sedangkan to mello langsung ko tauwe belum tentu naleki. Tapi ku Puang Allah Ta'ala malengi acenningang ati tauwe, dega masalah. Nah, Itu doa. Eppa tawereng cenning ati. Apalagi ko to sogi-sogi mabessa. Ini ko to sogi makeddi pada salama. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki runtu to sogi makeddi? Egi monro sih. Ye kongka bali bola makeddi. Contoh, 10 ni to mabbali bola, pabbalu lipa, egana lipa'na. De' mana nengka nakonciki makkeda tabe ndi tapake massempajang. Onro keddi'na. Ye kongka bali bola to sogi na taliwa keddi'na, idi sisa sidekke. To jokka pasai melli lipa, nappa to matekka ri boli bolana sidekkaiwi. Tabe Pung Aji, usidekkaiki lipa. Eh, manengka iko sidekkaika na egana lipaku ilaleng makkarung-karung. Justru enaro nappaki usidekkai nasaba idi utaja sidekkaika na degaga, terpaksa iya sidekkai ko lakeddi. Macce lalo silakeddi'na. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, maka terbangunlah Masjid Quba. Maka ada kemuliaan kenapa orang berkunjung ke Masjid Quba. Memang Nabi mengatakan, "Man tatahhara fi baitihi, summa ata masjida Quba, fa shalla fihi shalatan, kana lahu ajri umrah." Siapa orang yang bersuci, berwudu di rumahnya, lalu berangkat di Masjid Quba, lalu ia salat dengan sebuah salat, kana lahu ajri umrah, dia dapat pahala umrah. Nabi menuju ke kota Madinah yang saat itu namanya adalah Yasrib. Lagi-lagi Nabi membangun masjid ukurannya 15 kali 22 meter. Itulah yang dikenal dengan Raudah saat ini. Ya, ukurannya 15 kali 22 meter. Maka berbahagialah orang-orang yang membangun masjid. Udah itu le bangun seddi masigi, atinuluki mabbere jama, atau menyebabkan orang-orang ramai sholat berjamaah, bagian dari membangun masjid. Berbahagialah karena ada taman nanti di surga bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bahkan ada hadis, "Idza marartum bi riyadil jannah fartab." Jika engkau melewati surga, petiklah buahnya. "Ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah?" Apa taman-taman surga itu? Hilaquz zikr. Ya, orang-orang berkumpul mengingat Allah, itulah taman-taman surga. Termasuk Bapak Ibu yang hadir, ada satu hadis Nabi, "Inna lillahi malaikatan yatufuna fil ard." Setiap hari itu malaikat berlalu lalang antara langit dan bumi. "Yabtaguna ahla zikr," mencari orang-orang yang berkumpul mengingat Allah. Maka turunlah malaikat pada Masjid Miftahul Jannah, Cumpiga. Ya. Lalu naiklah malaikat melapor, "Ya Allah, engka atatta maddeppungeng koro. Pada rampe-rampei sejarah Nabi, pada rampe-rampei agamata, sarekkoammengngi pede mareppe lo ridi, Puang." Apa kata Allah? "Ya malaikati, asyhidu anni qad ghafartu lahum." Sabbiwi, wahai malaikat, sininna to hadir e, waddampengeng maneng dosana. Alhamdulillah. Maprotes malaikat, "Ya Allah, engka je koro tennia idi nakkatte lo millo lo ngettello." Ya. Oh, Ibu. Telloga kira-kira perlu to jokka kue? Bu? Bukan. Ya, kira-kira ko dega tawata tello de tonna marigaga. De tonna makalali pappeneddita. Ya, mamonri penne rita. Enang kabaja makkeda we makalale usadia badde katawaku berarti tanya metto mau ditakatai. Ya, tello metto mi ha. Ya, tapi bukan itu yang penting. Saya sering sampaikan, maulid dengan telur itu hanyalah sebuah tradisi menyemarakkan. Ya. Kalau ada yang bertanya di mana telurnya, jangan khawatir, ada di belakang. Kenapa saya tahu? Saya lewat tadi di situ. Oh, banyak di situ. Tenang, tenang. Ya. Tapi tanya tellona perlu, saya sering katakan maknana tello e perlu. Itu tello e, makkeda pasenna tomatoatta, allebu tello ko nak, yasengnge mallebu tello, ipatadangi tello e, dega mariase, dega mariawa, magalatere itu. Bettuanna, iko to pura mammaulu, yanre tello e, de'na nawedding riangga ale mariase, ipakatuna tauwe. Jadi, kongka to pura mammaulu, natuli maboro mo, panangga alena mariase, napakutuna tauwe, makurang tello mani iyatu. Engka sokko itu melambangkan persatuan. Asseddiki pada sokkoe. Pede ikammo pede masseddi, pede ibampa pede masseddi. Yekko yaddemperengngi ko tembo'e, akko tiang listrik, nalebbireng mappenyue naiya massara-sarangnge. Bettuanna ko to pura mammaulu manre sokko, aja namu sisala-sala mabbali bola. Oh, Ibu, biasa tiga mita to sisala mabbali bola? Biasa maneng mana. Tega si monro. Aga ji wasa tuli pasisala ko. Kalau ada masalah, ada petta desa, ada petta camat, laporkan. Nala tanaku, Pak Ustaz. Kan kasura-sura, berpedomanlah pada itu. Ya. Aja tale appunna-punna tau, aja. Aniniki. Saya mendengar sebuah kisah bahwa ada orang yang masuk ke dalam neraka, magi natama ranaka tauwe. Ternyata jama-jamanna matteke aju. Yekko pura nateke ajunna tauwe, lolongeng gaji, hallala gajinna. Tapi magi natamba ranaka, engka nengka sewettu nateke ajunna tauwe manre pao. Na wettunna manre pao, engka cedde massella iyaro paowe ko isinna. Gangkanna nala cedde ajunna tauwe, nala sebagai passole isi. Iyaro pattama ranaka nasaba nallufai melo hallala'na, iyaro na nalewe passole isi. Pammulang tu cakkado-kado. Passole isi ye. Magana narekko pattodo nyonya. Apalagi burongko 10. Makanya kalau ki botting tala beppa tafaui, tabe Pung Aji, idi tu funna gau, macinna kasi lakkeku manre burongko, weddiga tawerekka burongkota lima penne. Mega ladde toha tu mellauwe. Tapi namo mega ko yellau daripada ceddina de, akaritutu dia. Salah satu pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Hurairah, apa beliau katakan? "Ittaqil maharima takun a'badan nas." Abelaiwi sininna anu harangnge, maka kamu akan menjadi ahli ibadah. Kalau orang sholat, Allahu Akbar. Bagaimana mungkin sholatmu akan khusyuk jika energi yang kau pakai sholat bersumber dari sesuatu yang haram? Ikko carana lo khusyuk massempajang, na iya tadde'na watakkalewe, galunna tewe yang alai, gangkanna ikuasai, iyanaro yanre barre'na, de mullei. Bagaimana mungkin khusyuk sholatmu, pakaianmu? Bahkan dalam dunia tasawuf, itu Bapak Ibu ketika sholat, onro batena anre gurutta pagguruki supaya khusyuk, ya mestinya antara wudu dengan sholat tidak ada perkataan tentang dunia. Selalu pergi massempajang, lettu majjenne, lettu massempajang, tidak ada perkataan dunia. Na yapu die, nappaki tolo massempajang, ti mappangewang mopi, mappasilolongeng mopi. Loni hatakabbere pui ma, makkutana mopi, loki kalau botting baja. Massempajang na yolo. Antara wudu dengan sholat mestinya tidak ada perkataan tentang dunia. Bahkan bangsana ye, loro massempajaki, onnae, masih ada wudu. Masuk waktu asar, wudu tidak batal, boleh dipakai salat, boleh. Tapi dalam kajian tasawuf, yekko furani mabbelle timutta, yekko furani tacarita ja'na tauwe, lebbini narekko majjenneki pemeng. Bukan karena batal secara syariat, tetapi energi wudu itu sudah hilang. Kalau energi wudu hilang, itulah yang membuat susah khusyuknya, susah konsentrasinya, susah mendapatkan ketenangan dalam ibadah. Coba. Oh, Ibu, manini pitu najaji. Ya. Ada satu ulama, dan ini sering kali saya kisahkan, seddi to panrita, onro nini'na to panrita iwe, iyana melo melli aga-aga, mesti niseppa appongenna. Siaga ellinna ottitta, 10.000 siseppe. Niga otti tabalu, ottikku mato. Tegaki monro mala otti, iya mato taneng. Tegi monro tataneng, akko dare'e. Niga dare tonro taneng, darekku mato. Aga male tolo lo pasae, mallalekka. Aga tagaukeng ottitta, ulempai. Iyaro lempa tapakewe lempai ottitta. Ajutta moga tala lempa iyarega tannia. Nasa ajunna bali darekku utotoi, wala lempa. Akkeda to panrita addampa-dampake, de najaji welli ottitta nasaba de nahallala lempana. Kira-kira Pak Ibu biasa moga tatane pabbulu otti makkoro. Ya tomu tanai di. Anoko no. Artinya apa? Onro nini'na. Maka jangan bangga dengan pakaian yang mahal, jangan bangga dengan kendaraan yang mewah, jangan bangga dengan atribut yang banyak, jabatan-jabatan, tetapi bersumber dari sesuatu yang tidak baik. Jangan bangga. Hiduplah sederhana, yang penting halala, itu kan enak. Oh, Ibu, namo cicci biccu mi tapake jokka bottingnge, tapi nita bolata te mattingka otota makanja, maluak galutta, namo cicci biccu mi tapake, makkeda to tauwe tongengi biccu tapi matana tu geranna. Magi makkita matanna te makkeda to sogi memekki. Tapi namo gangka sikku foto boroncongnge tapake. Tapi naita bolata te cakkebo samanna lo maruttu addengenna engka topa inretta de tawajai. Tentu makkeda tauwe, "Tegang are si monro minreng ulawa iye." Betul apa tidak? Jadi hidup itu sederhana, jangan terlalu terbebani. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Tentu kehadiran kita adalah karena cinta, ipoji Nabitta. Maka cara mencintai Nabi di antaranya dengan membaca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Man shalla alayya wahidatan, nigi-nigi massalawa ria wekka ciceng. Sallallahu alaihi mi'ah, risalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Wa man shalla alayya mi'ah, nigi-nigi massalawa ria wekka 100. Kataballahu baina ainaihi bara'atan minan nar wa bara'atan minan nifaq waskanahu yaumal qiyamah ma'a syuhada. Maka dikumpulkan oleh Allah, ditulis di kedua matanya bebas api neraka, bebas kemunafikan, dan dikumpulkan bersama dengan orang-orang yang mati syahid. Ko tudang-tudangki, Bapak Ibu, baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Karena kita ini memang perlu banyak amalan. Dan saya yakin, mulai dari Petta Camat, anggota DPR, dan kita semua yang hadir, saya yakin di antara kita ada amalan-amalan yang amalan itu adalah amalan rahasia. Ada orang yang meninggal, Bapak Ibu, di masa Nabi, itu redup matahari. Biasanya kan panas kota Madinah. Sampai Nabi heran, kenapa redup? Ternyata datang malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, matahari redup karena ada 70.000 malaikat yang menghempaskan sayapnya agar orang itu tidak kena sinar matahari sebagai bentuk penghormatan kepadanya." Niga yero? Bahkan 70.000 malaikat itu ikut menyalatkan jenazahnya. Niga tau yero? Ternyata orang itu adalah tau iya simata baca surah Al-Ikhlas. Tudangi nabaca Al-Ikhlas, tettongi nabaca Qul huwallahu ahad, lewi nabaca Qul huwallahu ahad. Itu yang selalu dia baca. Inakke mukimu timunna. Ha. Al-Ikhlas nabaca itu. Pada matu ibu-ibu itu biasa ti makke mukimu timunna. Magosip sih ya. Itu amalannya. Ya. Kalau kita dengar kisah Uwais Al-Qarni, ya, Uwais Al-Qarni itu, Bapak Ibu, ya, kong ke acara, dia nengka ipatudang yolo, ipatudang monri mi, tidak pernah disebut namanya, nasaba magi pajjaga bembe metomi. Tapi Umar bin Khattab mencari dia. "Wahai Umar, magi tasappai?" Olliraka, penting. Ternyata engka pasanna Nabitta, "Wahai Umar, ko siruntukko seddi kallolo asenna Uwais Al-Qarni, maka mintalah doa kepadanya." Aro Nabitta makkeda. Sisenna iyallokeng. Majjama-jama, "Oh, kau adalah Uwais Al-Qarni, ada tanda putih di sini." "Saya hamba Allah." "Kamu Uwais Al-Qarni?" "Iya benar, ello doangaka." Makkeda Nabitta, "Ello doangaka." Makkeda Uwais Al-Qarni, "Lo muakka mello doangki, tapi seddi syaratna, aja lalo tappada-padangi." Benenge bangsa, mulai makkeda ka foto ka yolo. Ya, loka viralkangi. Benenge idi. Apa ya makkukue jamanna Facebook ya, Bapak Ibu. Namu manre mi bale na foto to. Napa naplo sih. Jamanna meto makkukue. Sedangkan wita nenek-nenek ma Facebook. Nappa foto profilna wettunna 30 taung. Aga musappa, Nenek. Ya, saya pernah lihat itu ada orang tua di dekat saya. Saya tanya umurnya berapa? Umur 85 tahun. Tapi karena duduk di dekat saya, dia buka Facebook. Saya lihat foto-foto profilnya ketika dia 35 tahun, padahal 85 tahun. Ya, bahaya ya. Dan sudah ada terjadi, hati-hati. Ini sudah ada terjadi. Karena hanya kenal di Facebook, kenal di WA, kenal di HP, ya foto kan bisa ditampilkan lebih mudah. Ya. Akhirnya naita malolo mopa, kirimlah pulsa. Bahkan si wanita karena ada kebutuhan laptop, dikirimi laptop, makkeda, indokna makkunrai mabessa tongessa cuna. Oh, mabessa tongessa. Akhirnya datanglah marah, de nengka nita aslinna. Karena sudah sering ada kiriman, langsung dia terima. Hari H pernikahan, sisenna lesso ero botting burane pole otoe we. Puasa yolofi marenne anakna, yolofi marenne indokna. Ternyata umurnya sudah 65 tahun. Agar. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ye kong kedua maddute anatta, seddi passempajang, tapi gajinna siuleng 2 mi juta. Nomor dua, de nassempajang, tapi gajinna 50 juta. Nah, tega tatarima? Nomor seddi atau nomor dua? Mappamulan, mappamulan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, saya tadi berbisik-bisik dengan anggota DPRD kita, ya, karena musim pilkada lagi kan dekat. Oh, Ibu, ye kongka calon anggota dewan malakki lipa talaga. Nalakki daster talaga. Nalakki gola kessi talaga. Nalakki dui talaga. Nalakki baju kos talaga. Ada itu kata sesa. Namuala mana jettu e. Dega tamessi babuata nita masaku kasi lo mancaji calon mala dui. Nah, ya toho mucoddoki engka pa yalakko. Bukan mai ko golla kessi, daster. Nama so di mana jaga makkokkoe, bisa murah. Iya. Sehingga wedding jaji menreka, tapi aga ko otakku pekko carana lesu ya diku kasi e. Tadi indra topa jadi dipake he. Apalagi kita takut hadis Nabi, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk. Bisa mau jepel. Jadi kong kemalaki monri tala mofa ga? Bata-bata mopi. Ya, yang hadir itu Pak Dewan, Abu Tuna Sekongka belum tentu komen, iya nasolangi, iya nasolangi. Apa kita yang sering maulid, Isra Mi'raj, majelis taklim, pengajian? Pada bani taddampengekka, memang mapeddika, tapi ajasana tawerekka. Ye pale ko menreki matu na macenning atitta malakka, menrepi, insya Allah, wella doang mokki tu. Tataro maneng mi fotota katu he. Yolona he, wonroi massempajang he. Ena pura massempajang, congani. Eh, Puang, tapenre iye, tapenre iye, tapenre iye, tapenre iye. Enre mana ko ria? Tadi nagala kadera. Jadi gini-gini menre. Agi risengi. Seandainya uang yang menyebabkan orang terpilih, semua yang habis uangnya terpilih maneng. Ya, tapi ternyata tidak. Harus yakin bahwa semua yang akan naik, baik bupati, presiden, apalagi makkukue, siuja-ujani pendukunna. Tuh, aga to risengi la tabelamu pole Jakarta. Jangan. Yang naik nanti engka manni taroki ko Lauhil Mahfuz. Ya. Namo iyaro ammulukongnge manessa manenni tawana koro, tawana Pak Camat Tello e manessani. Tawana yang anggota DPR manessani, engka manenni taroki koro. Pak Babinsa manessani, pangajie manessani, Pak Prasanja manessani, manessa maneng tawana ro. Niga pi manessa tawana? Maneng kasi amo teppu. Iyaro paccarama ewe, namo de ni teppu manessa to. De paga sejarah paccarama de tawana Tello. Kecuali kalau Pak Haji Edi mau bikin sejarah baru. Nah, tidak mungkin lah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, jadi mencintai Nabi dengan banyak salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang kedua, mencintai Nabi dengan cara apa? Mengikuti ajaran-ajaran Rasulullah. Nabi punya sunnah. Pertama, Nabi salat tahajud. Ibu, biasa moki mattahajud? Biasa. Ada orang di Jawa, Bapak Ibu, 14 anaknya, tujuh laki-laki, tujuh perempuan. Apa, tiga selesai doktor, delapan selesai S2. Ya. Dan yang lebihnya itu semuanya berhasil. Dan ketika orang tuanya ditanya, "Apa rahasianya sehingga anak-anak 14 itu berhasil?" Ternyata rahasianya ada dua. Yang pertama adalah, yekko engka anana de nassikola, alena bantui. Ya, sekuat apa yang bisa dia. Yang kedua adalah tahajud. Yekko pura massempajang tahajud indo'na, nasappuru manengngi ulunna anakna, najappi-jappi, "Eh, Puang, tawerengngi deceng anakku iya maneng." Ambo'na moto mattahajud, ambo'na si jappi-jappiwi. Biasa mua ga, Ibu, tajappi anakta? Biasa mua. Yekko magani jappi anak'e, puraki mattahajud. Apa yekko purapi maggosip tajappi anakta, de nakanre pajjappitta. De nakanre itu. Ya. Makanya sering kita datang ke ulama, jappi-jappi pung anakku. Anre gurutta jappi Al-Fatihah nabaca. Sisami yenung, soro semmengnge paja pellana. Indo'na sekka 10 ni Al-Fatihah nabaca, na de nanonno semmengnge. Ternyata apa yang beda? Anre gurutta majjappi, timu napakewe majjappi, timu napake massikkiri. Indo'na majjappi, timu napakewe mujai tauwe napake majjappi. Silalona pole bottingnge carita manengngi to hadere'e, lesu majjappi, tennia Al-Fatihah masalah, timummu dokenenna. Ya. Itu pentingnya nilai spiritual. Itu yang penting. Nah, satu tahajud. Yang kedua, Nabi setiap hari selalu baca Al-Quran. Maka Nabitta, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Pada baca Akorangnge, namatti Akorangnge takkappo ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, mancaji pattolong ri sesena to simata baca. Ya. Yang ketiga, sunnah Nabi senantiasa dalam keadaan berwudu. Nah, pabbiasa aleta ya. Ya, kalau saya melihat ada tentara di samping kanan saya, ya dulu saya, Bapak Ibu, cita-cita saya jadi tentara. Ya, saya lulus MTs, akhirnya lulus sekolah di SMA Taruna Yogyakarta. Karena memang cita-cita saya jadi tentara. Tapi ternyata karena saya lahir 84, tapi tertulis di ijazah 83, sehingga terakhir pemeriksaan lebbi siuleng umurna, oh, de najaji luttu lo massikola tentara. Akhirnya de nancaji tentara. Ya. Kenapa? Saya tertarik dengan kisahnya Jenderal Sudirman. Jenderal Sudirman ketika ditanya, kenapa tidak pernah ditangkap oleh Belanda, ada amalannya. Nomor seddi, Jenderal Sudirman de nengka nasara jenne'na. Aro. Jenderal ye. Makanya engka prajuritna, wai tuli natiwi, nakko batali jenne'na, majjenne sipema. Batal jenne'na, majjenne sipema. Jenderal ye. Nappe Hansi makuttuni majjenne. Aga mulolongeng. Yang kedua, Jenderal Sudirman tidak pernah telat sholat. Aro. Dia memang berada di tengah hutan berjuang. Tapi ternyata asal tama waktu ini terlambat massempajang. Nabitta sholatnya di mana? Di masjid, berjamaah. Beda dengan kita, egana alasanna. Bangngi tauwe de nakedo. Mawwe'e anggotana makkada kurang ceddiwi, luppa silalona. Ya, tapi saya yakinlah kalau ibu-ibu yang hadir ya, passempajang maneng koe. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Nah, lihat dari mana pas dari wajahnya. Aro. Apa mulani itu mafella-fella cedde to? Mate asewe. Iya, apa mulani mafella. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa berwudu. Iyanaro pesanna Nabitta kepada Anas bin Malik. Ya. Wahai Anas, aja lalo tatinro sangadinna engka jenneta. Ya. Nasaba niga namissengi mateki ri lalenna tinrota, maka kamu mati syahid. Wahai Anas, ketika kau meninggalkan rumahmu, berwudulah terlebih dahulu. Iya pale narekko mateki ri pallawangengnge, kamu termasuk mati syahid. Maka Bapak Ibu sekalian, salah satu amalan yang harus kita jaga adalah wudu. Engka barakka'na itu jenne. Wedding jaji barakka'na jenne de tattanda tangan salah. Wedding jaji barakka'na jenne de takkitangi matatta ri anu masalae. Wedding jaji barakka'na jenne, ya, engkani fona te taddenne, de na yala nasaba magi barakka jenne. Pak, biasa to iyaro fonitte mi nanre, bahkan nabalu. Kenapa saya tahu? Ya, saya pernah lewat di penjual jagung, melli ka barelle, natanai ka, alli tokki otti apa? Olliki fo, Pak Ustaz. Maka teki monro mala fo, naseppona te witte. Anu naitte nabalu. Coba. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita mulai dari yang kecil, makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan kanan, masuk di masjid dengan kaki kanan, keluar dari masjid dengan kaki kiri, masuk di WC dengan kaki, keluar dengan kaki, aro. Dan setiap berbahagia umat Islam, setiap apapun yang dilakukan, kalau dia berdoa, dia menjadi nilai ibadah. Tidur tidak ibadah, tapi kalau berdoa maka dapat pahala. Masuk di WC bukan ibadah, tapi berdoa lalu masuk dapat pahala. Makan menjadi keberkahan. Apa kata Nabi? Sammillaha. Bismillah ki. Ya. Kul biyaminika, makan dengan tangan kanan. Kul mimma yalika, anre akko yolomu. Nah. Jadi kongke palenna kaki, iya tona tu ko yolota tajeppu. Aja nalompa jarita kiri kanan. Pangka to tu iro Muhammad mo maga belana nala to. Payasangnge dalle Bapak Ibu, de nalese tu, de nalese dalle. Contohnya, saya pernah hadir maulid. Purata mammaulu, lenna beppaewe. Saya memang dalam hati mengatakan, "Ae andalakku iye beppaewe. Warna hijau di atas, makkue yawana. Tapi de nawedding dianre, narekko de ka fenne-fenne sibaseru." Akhirnya saya empat di situ duduk, iya, tokoh masyarakat, Pak Desa, siba Pak Camat, eppa tau. Na oleh majelis taklim, tellu ba penne-penne nala. Nalenni tokoh masyarakat seddi. Naletto Petta Camat seddi, Pak Desa seddi, iya de gatawaku. Nah, bayangkan. Manre te beppa, de kasi wanre ro, ujeppumi bolu engke sideppena sebagai pabbura kacele. Nappo foto beppa yoloku, Kak. Nappo kiringa ko anggota, ko WA na grup e, kake mita he. Beppa andalangnge ko yoloewe, tapi narekko tennya dalle, temmakkulle yanre, nasaba de gatawata penne-penne. Nah. Iya tona Pak Desa, alena topa yolo. De mana nakkeda idina yolo Pak Ustaz, bela-belata pole seka, alena topa. Iya. Tapi bukan itu yang saya salahkan, tetapi saya mengatakan, iya tu narekko dalle. Namo engka ko yolota, iya ko tennya dalle, de mulle lolongeng. Tapi namo maga belana, iya ko dalle mesti talolongeng. Itu satu prinsip. Rogiki narekko dalle'na mi tauwe tuli tapikkiriki. Na iyaro dalle mattentutta, pura memenni nawarekkengekki Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, cara kita mencintai Nabi adalah dengan mencontoh akhlak-akhlak Rasulullah. Nabi terhadap anak-anak sangat berkasih sayang. Yekko tudangi Nabitta makkue, de napenre uttuna Nabitta. Nah, yapi di papenre mi uttuta, Pak, denre pato tudang. Ya, tapenre mi aja na, tapanonno aja na. Pakkoni tu. Ya. Ditanya, "Magi ya Rasulullah?" "Aku takut tersinggung yang di sebelahku." Itu kata Nabi. Ya. Nabi terhadap istrinya, de nasessa benena. Bahkan memanggil dengan panggilan, "Ya Humairah, wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan." "Wahai Aisyah, adakah makanan hari ini?" "Belum ada, ya Rasulullah." "Fa inni idzan, inni shaimun." Kalau begitu, inni shaim. "Fa idzan inni shaim." Kalau begitu, saya berpuasa. Sabar. Ya, itu Nabi, luar biasa akhlaknya. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap orang yang ingin mencelakainya. Bayangkan Nabitta messi massempajang subuh, engka to tarite yolona bolana Nabitta. Hari kedua engkasi Nabi sabar membersihkan. Hari ketiga engkasi Nabi sabar membersihkan. Hari keempat, de'ni gaga. Maka Nabitta, "Kenapa tumben tidak ada?" Dapat laporan, "Ya Rasulullah, to engka tarite yolona bolata, malasai." Bennengnge bangsata, nulle makkadani, "Muduppai tu." Tapi apa yang dilakukan oleh Nabi? Nabi kembali ke rumahnya lalu berkata, "Wahai istriku, adakah makanan?" "Ada." "Bungkuskan." Dibungkuskan kue, datang ke rumah orang itu. Lalu mengetuk pintu dan bertanyalah orang di dalam yang sakit, "Siapa di luar?" "Saya adalah Muhammad." "Eh, Muhammad siapa?" "Muhammad langganammu. Nasaba iko na tuli teri yolo bolaku tai." "Iya Muhammad." Masuk Rasulullah. Nello doangi natirengi beppa. Bayangkan. Apa kata orang kafir ini? "Eh Muhammad, Abu Jahil suroka teri tai yolo bolamu, nessaka malasa, dena joka mitaka. Iko Muhammad. Upejariko. Tidak ada kabar yang sampai dariku kepadamu. Tetapi kamu adalah orang yang pertama mengunjungi saya. Kalau begitu, wahai Muhammad, saya masuk ke dalam Islam." Oh, Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira narekko engka cerita jata, tulle mua tireng burongko? Tulle mua? Aro, dena musita. Yang kedua, Nabi ke Taif. Nabi dilempari batu. Datang malaikat, "Wahai Muhammad, upa-upanna tetti darata, nakenna tanaewe, semua yang melempar kamu akan saya hancurkan." Begitu berkasih sayangna Nabi. Iyana melo si bebbe darana nasappurusi. Mage nasappurui, barakkuammangi de natetti. Agar orang yang melemparnya tidak disiksa oleh malaikat. Bennengnge bangsata, yattungkani patetti magatti. Inilah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, Nabi itu selalu membalas kebaikan dengan kebaikan yang lebih, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu membalas keburukan dengan kebaikan. Prinsip itulah yang kita pakai. Iya makkukkue mega to nabencini tomatoanna, bahkan de nasau ada matoanna. Mega to kajadiang ro, napoji matoanna, nacecca matoanna. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki ga mita tau nabenci matoanna? Biasa. Aga tala benciwi. Alena pajajiwi tu lakkaitta sibawa beneta. Berbuat baiklah. Saya sampaikan begitu, tapi engka ibu-ibu mate, macca ko tu Pak Ustaz. Nabennengnge iko runtu matuaku, namo kapa iko benci toi. Maka kayak totomu tu. Ternyata memang ini adalah suasana. Tetapi kalau prinsipnya Nabi, semua kebaikan dibalas kebaikan yang lebih, dan semua keburukan, ternyata keburukan itu pun dibalas kebaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya kira inilah yang saya sampaikan, Bapak Ibu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan pertemuan kita di hari yang penuh berkah ini menjadi asbab Allah pertemukan kita di dalam surganya nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufik was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.